Äsja saabus Tallinnasse buss inimestega Ukraina sõjapiirkonnast. Praegusel hetkel on siiapoole teel veel hinnanguliselt 200 pagulast. Kõigile neile pakutakse siin ka psühholoogilist kriisiabi. Tallinna linn on valmis neid inimesi igakülgselt aitama ning juba lähipäevil avatakse vastuvõtukeskus, kus pagulased saavad nii informatsiooni kui abi. Esimesed Ukraina sõjapõgenikud on jõudnud Tallinnasse. Neil on selja taga kohutavad ööpäevad ja nad on vaimselt väga kurnatud. Me võihali s Kiiva 6.30. Naša vse žiis pobestilas v один багажник. Жизнь пятерих человек. Ну, это очень сложно, потому что мы оставили все. Мы годами жили, наживали какое-то имущество, имели планы, имели какие-то амбиции. А сейчас... Ничего нет. Очень важный был момент, когда мы выезжали с дачи, когда поняли, что спокойного не будет. Мы садились в машину, и мимо нас вот так слева российский беспилотник пролетел. Мы в тот момент было очень страшно, потому что было непонятно, ну, он сейчас куда-то может же повернуть и во что-то выстрелить и так далее. Tallinna linn on asunud koostöös Sotsiaalkindlustusametiga Ukrainast siia saabunud sõjapõgenike majutama. Linna peamiseks eesmärgiks on aga süsteemne lähenemine, et oleks üks vastuvõtukeskus, kus inimesed saaksid nii informatsiooni kui abi. Selle keskuse koordineerimise on Tallinn võtnud enda peale ning juba lähipäevil on plaanis see ka avada. Alustada tuleb sellest, et inimesi vastu võtta, pakkuda nendele toitlustamist ja majutust, aga ka meditsiiniteenuseid, aga tulevikus kindlasti inimesed peavad leidma tööd. Lapsed peavad koolis ja lasteaias käima ja samas nendele peavad olema tagatud ka huvitegevuse võimalused, et ka see ettevalmistus praegu käib. Kõik siia saabunud sõjapõgenikud saavad ka psühholoogilist kriisiabi. Taolises olukorras ei olegi võimalik vaimselt puutumatuks jääda. Seda, mida tunneb inimene, kes on äsja sõja käest pääsenud, saab ette kujutada vaid kõige hirmsamas õudusunenäos. Seni saabunud inimesed, nad on reisist väsinud, traumeeritud, nad on mures oma lähedaste pärast, nad on näinud pealt sündmusi, vaadanud meediast hirmutavate sündmuste kohta, mis on nende lähedastega toimunud. Loomulikult esiteks nad vajavad turvalist paika, vajavad välja magamist. Ja vajavad sellist esmast emotsionaalset tuge ja abi. Paljud pagulased jõuavad siia pagulasabi poolt organiseeritud evakuatsioonibussidega. Mitmed on jõudnud ka omal käel. Mulle lihtsalt teadaolevalt nende erinevatel viisidel on mulle lihtsalt märku annud juba, ma julgeks arvata nagu äkki sadakond erinevat inimest. Aga lisaks siis hiljuti tulnutele on ka tegelikult need inimesed, kes on või olid juba sõjapuhkemisel Eestis ja nüüd ei saa enam lihtsalt koju tagasi. On meieni jõudnud ka inimesed, kelle ainus vara ongi kõik, mis nad võtsid kaasa, paar kirjakotitäit asju, maja, kodu enam ei ole. Aga ma võin öelda, et inimesed ikka väga tahavad ka lihtsalt edasi elada ja tööle minna ja võtta parima, mis selles olukorras praegu siis üldse saab. Kas on juba teada ka, et kuhu need inimesed saavad tööle Tallinnas näiteks? On paljud ettevõtted pakkunud, aga kuna neid pakkumisi tuleb nii palju ja ma usaldan oma vabatahtlike ja oma teisi töötajad, kes selle olega tegelevad, et läbi töötavad neid, siis ma praegu sellele küsimusele vasta, et kiire pilguga ma ütlen, et seal on väga erinevaid pakkumisi alates koristamises kuni IT-ettevõttes arendustööde, nii et jääb jah selline mulje, et kui mitte iga eestlane, siis vähemalt pool või kolmveerand Eestimaad on mõtleb ukrainlaste peale ja tahab oma vanuse siis kuidagi anda. Oma soovist pagulastele majutust pakkuda on teada annud juba mitmed sajad tallinlased ning pakkumisi tuleb aina juurde. Pagulasabi telefoniliinid on ülekoormatud ning seetõttu palutakse kõigil, kes soovivad majutust või muud abi pakkuda, kirjutada veebilehele pagulasabi.ee/pakunabi. Hetkel ei ole veel täpselt teada, kui palju Ukraina sõjapõgenike Tallinnasse tulemas on. Kindel on aga see, et jutt käib sadadest kui mitte tuhandetest inimestest. Mis saab aga siia pagenud inimestest pikemas plaanis edasi? Me peame arvestama ka sellega, et osa inimestest jäävadki meile. Kindlasti keegi soovib tagasi kodumaale jõuda siis, kui see võimalus tekib. Aga osa inimestest jäävad siia ja see tähendab ka sellist pikaajalist integratsiooni.
Tallinnas elavad ukrainlased ütlevad, et unetute ööde kõrval aitab neil koledustega toime tulla kaasmaalaste abistamine ning teadmine, et tuge tuleb ka mujalt. Soov enda kodumaad kaitsta on sedavõrd suur, et paljud Eestis elavad ukrainlased valmistuvad kaasmaalastele lahingutesse appi minema. Tallinna kesklinnas ühes kortermajas on kohalike ukrainlaste ühendus, kus seni on toimunud igasuguseid erinevaid Ukraina teemalisi kultuurisündmuseid. Kuid viimastel päevadel on see saanud oluliseks sõlmpunktiks neile, kes tahavad aidata Ukrainas elavaid inimesi, kelle enda lähedased või sugulased Ukrainas elavad või kes koguni soovivad ise Ukrainasse vabatahtlikuna appi minna. Meie kohalike ukrainlaste käed jalad on tööd täis. Peale annetuste kogumise ja sõjapõgenikega kontakteerumise on mitmed kümned, peaaegu et sadakond Eestis elavat ukrainlast täna valmis võtma ette teekonna läbi Poola enda kodumaale, et astuda lahingusse vaba Ukraina nimel. At the moment a big issue is to find some minivans or buses or something or somebody who could help to transfer people, Ukrainian people from here to Polish border. And this is the biggest issue at the moment which I'm trying to cover. If somebody has any bus, any minivan, anything like that, it would be a big help. Мы используем все возможности для того, чтобы это остановить. Но если нужно будет защищаться, у нас есть чем защищаться, мы будем защищаться, у нас мотивированные люди. Сегодня женщины вступают в территориальную оборону, мужчины вступают в территориальную оборону. Мы готовы защищать свою страну и готовы за нее умирать. Nende koledustega aitab toime tulla igasugune kaasmaalast abistamine ja ka teadmine, et toetus tuleb ka mujalt, ütleb 2014. aastal Donetskist Eestisse põgenenud Agnija Nesmijan. Ma mäletan, kui oli sama olukord Donetskis, ma ei näinud nii suurt vastust, aga praegu, kui ma näen, et terve maailm toidab meid, toidab ukrainlasi ja tahab aidata nagu iga päev, see väga rõõmustab mind. Teie perekond on siin Eestis või Donetskis? Siin minuga on minu ema ja isa. Kõik vanaemad, kõik sõbrad, kõik on siin Kiivis ja Donetskis ka. Ma väga muretsen nende eest ja ei saa magada üldse, aga praegu, kui ma leidsin, kuidas ma saan aidata, ma teen kõike. Just neid, kes on parasjagu Ukrainas hädas, abistab meie kõigi annetustega, teiste seas ka Eesti Punane Rist. Neid inimesi, kes on annetanud, see on päris suur hulk. Summa on tänase hommikuse seisuga üle 700 000 juba, mis on ainult üksi Punasele Ristile tulnud. Punane Rist, Mondo, annetuskontod internetis, neid võimalusi, kuidas Ukrainas elavaid inimesi aidata on palju ja tuleb pidevalt juurde. Nõmme elanikud, pange nüüd tähele, ka teie saate pisikese sammu teha tuues enda linnas valitsus hügieenitarbeid või näiteks tekke, patju, voodilinu. Kuidas need jõuavad siit Ukrainasse need asjad, mis siia tuuakse? Nõmmelt konkreetselt Ukrainasse jõuavadki need Punase Risti kaudu, ehk siis meie kogume siin kokku Nõmme inimeste toodud annetused, toimetame need siit Eesti Punasesse Risti ja Eesti Punase Rist toimetab need omakorda Ukraina Punasele Ristile. Me töötame logistika kallal, kuidas need asjad sinna jõuaksid. Täname neid firmasid, kes on oma bussid meile andnud selleks, et saata siit sinna vastav abi ja et tuua sealt inimesi. Annetusteks oodatakse uusi kasutamata hügieenitarbeid. Peamine kogumiskeskus on taaskasutuskauplus Punane Ristik aadressil Kadaka T54. Täiendavad kogumispunktid on avatud nüüd ka Selveri kauplustes üle linna. Ja teistel teemadel. Tallinna Tehnika Ülikoolis algab homme kell 10 avatud ustapäev. Meil avati uks juba täna, et saaksime teile näidata ülikooli telgitaguseid. Kõik huvilised on oodatud registreeruma aadressil taltech.ee. Täna viime teid inseneriteaduskonda, kus õpitakse erialasid ehitusest ja energeetikast robootikani välja. Siin saavad tudengid käed külge lüüa väga praktilistele ja seksikatele asjadele, näiteks sellele 88. aasta Pontiacile. Tegemist on tegelikult konkreetselt siis tootearenduse robootika eriala viimase semestri ühe valikainega ehk elektrisõiduk projekt.
mille raames me siis soovime ehitada ühe klassikalise sõiduki ümber elektriliseks. Ja siin siis ongi üks näide, kus on eemaldatud sisepõlemismootor ja pandud siis peale konkreetsel juhul Tesla mootor. Autovaruosasid saab printida kõrval asuvas laboris. Just nimelt printida, sest inseneriteaduskonnas saab õppida selgeks 3D-printimise A ja O. TalTechi tudengid hindavad eelkõige seda, et saavad sobivas asukohas endale huvi pakkuvat asja õppida. Kindel soov oli siia kooli just õppima tulla. Miks? Asukoha pärast, ütleme nii. Mis on kõige huvitavam asi, millele sa oma käed külge oled löönud? Aine nimi on hüdraulika ja pneumaatika. See oli päris huvitav, kus sa sai reaalselt testida neid hüdraulilist pumpasid ja mootorid. Tallinna Tehnikaülikoolis on 5 erinevat teaduskonda ja üle 70 eriala, mille seast valida. Avatud uste päev algab juba homme hommikul kell 10. Lisainfot leiad taltech.ee. Alates tänasest on Ida-Tallinna keskhaigla Magdalena polikliiniku patsiendid oodatud ajutisse moodullinnakusse. Hoone asub haiglas sisehoovis ja patsiendid pääsevad vastuvõtule Magdalena tänava poolt. Patsientide vastuvõtu ajad ei muutu ning polikliinik on avatud senistel kellaaegadel. Haigla kasutab ajutist hoonet patsientide vastuvõtuks, kuni Magdalena üksuse T-korpuse renoveerimistööde lõpuni 2023. Aasta kevadel. Pärast seda moodullinnak demonteeritakse ja hoovialal taastatakse endine haljastus. Ilm näitab päikest ja seda ka homme vastlapäeval. Ja õhtul on siia Vanalinna uisuparki oodatud kõik linlased tasuta uisutava. Homme on Harju tänava uisuvälja kõigile huvilistele tasuta avatud kella 6-9 õhtul. Tulekul on vastlapäeva iluuisutajate meeleolukas tantsusshow, DJ, kes mängib muusikat, saab teed juua ja üksteise seltskonda nautida. Praegusel keerulisel ajal on oluline meeles pidada traditsioone. Vastlapäev on üks selline traditsioon, üks tore üritus, tore päev, mil tulla kokku ja seda omavahel tähistada, sest traditsioonid loovad kultuuri ja kultuur tegelikult suudab ka muuta maailma paremaks. Rasketel hetkedel tuleb leida põhjust kokkusaamiseks ja millegi toreda koos tegemiseks. Uisutamine Vanalinnas on väga lõbus, seda kinnitavad ka turistid. It's the first time for us, so I think it's a really nice place and we couldn't find better place to begin. Like us in family, it's a really good experience. Oh, I think it's lovely. It's such a nice location. Right underneath the church and just, yeah, it's a really happy place. Uisupargi külastajad enam koronatõendit esitama ei pea, aga jätkuvalt tuleks käituda mõistlikult ja ohutult. Oma uiskudega saab homme õhtul 6-9 tasuta liuelda. Lainutus on avatud tavahindadega.